Hei. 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 Salam Sandikala bersama dua kacamata. Sobat, kita jalan-jalan dan menemukan sebuah areal pemakaman. Pemakaman ini berada di areal ketinggian sehingga nampak mencolok ya, dan menarik kita untuk mereview makam ini. Let's go, kita lihat di dalamnya. Tadi dari depan kita sama sekali tidak nampak gapura. Jadi kita tidak tahu makam ini makam apa namanya. Masuk ke dalam kita langsung ketemu sama keranda mayatnya. Ada yang dari kayu dan diletakkan di atas. Ada yang dari logam, ditaruh di bawahnya. Di depan kita ini ada sebuah seperti balai ya. Mungkin di sini tempat untuk orang berdoa atau pertemuan dari warga desa. Di hadapan kita ini ada sebuah makam yang nampaknya kurang terurus ya sob ya. Jadi di sini tumbuh semak belukarnya. Padahal kita lihat di sini itu ada gelas-gelas aqua ya. Jadi kemungkinan makam ini ya ada yang mengunjungi. Nih, nampak satu lagi. Ini hanya berupa gundukan saja. Tapi mestinya ini sebuah makam, men. 1 dan 2. Di sini nisannya sudah sama sekali tidak nampak, men. Ayo lanjut lagi. Nampak kalau makam yang di depan kita ini terawat ya. Dan ada yang mengunjungi. Itu bunga, taburan bunga itu masih kelihatan ini bekasnya ini. Dan nisannya juga masih nampak bagus. Kalau yang ini kita lihat tanahnya, gundukannya kelihatannya makam baru. Maksud kami bukan makam yang lama. Dan pada nisannya kita lihat kayunya masih nampak baru, masih bagus. Dan di nisan satunya itu ada ditutup sama sajadah ini kelihatannya. Di sini ada piring. Kelihatannya tempat bunga itu. Oke, kita lanjutkan. Ini sobat, ada yang unik. Pada nisannya di atasnya ditumpangi kayu yang melintang. Saya nggak tahu itu maksudnya apa. Kelihatannya nggak mungkin ya kalau ini tempat duduk, karena nampak kayunya itu rapuh, sobat. Ya kenapa kok di atas nisannya ini ditumpuk sebuah kayu. Makam ini kelihatannya memang kurang terawat ya sob ya. Karena lihat itu semaknya tinggi-tinggi sob. Dan sebagian itu sudah mengering karena ini musim kemarau. Ini nampak sebuah makam ya sob ya, yang mungkin dari warisnya belum sempat untuk membersihkan. Ini adalah nisannya sob. Ini sampai ke depan sana sob. Nah, dan ini sudah ditumbuhi semak-semak, bahkan sampai mengering ini semaknya sob. Di
di sini kita tidak nampak nisannya, hanya sebuah gundukan gitu aja. Mungkin sang warisnya lama tidak mengunjungi. Ini depan kita itu ada makam ya, yang tidak nampak nisannya, hanya berupa gundukan saja. Apa itu? Anjay, aku kirain ular, semut mungkin nih, seperti bekas jalan rumah semut nih. Ini tidak ada nisannya, hanya berupa gundukan gitu aja. Nah, kalau yang makam yang ini depan kita ini kelihatannya di depan itu ada sebuah kursi ya, kursi kecil dingklek maksud kami. Ini mungkin tempat untuk berdoa. Jadi keluarganya kalau berkunjung di sini, tulisannya berkunjung di sini, terus kemudian mau berdoa ya, dingkleknya seperti ini untuk tempat duduknya ini. Nampak makam di depan kita itu juga disiapkan kursi kecil ya, alias dingklek bahasa Jawanya. Ini mestinya yang nyiapkan itu keluarganya sobat. Jadi kalau mau berkunjung berdoa sudah disiapkan dingkleknya ada di sini. Sobat, kita lihat di depan kita ya, areal pemakaman ini semakin ke tengah, semak-semaknya itu sudah tumbuh tinggi-tinggi sobat. Saya kira kita nggak usah masuk ke dalam ya. Terus terang saya takut ular sobat. Semaknya tinggi-tinggi. Ini kita ketemu makam yang ada nisan dan kijingnya sob. Hanya 2 makam ini aja sob. Oh, tulisan Arab, mohon maaf ya, saya terus terang jujur aja nggak bisa baca tulisan Arab sob. Hanya 2 makam ini aja yang ada kijingnya sob. Sedangkan yang lainnya itu hanya nisan aja, tidak ada kijingnya sob. Ini pohon sakralnya sobatnya. Saya tidak tahu jenis pohonnya apa, kita kasih nama pohon sakral aja karena ada di kuburan. Kicau burungnya. Burung kalau berkicau seperti itu biasanya itu persiapan mau pulang sobat. Oke sobat, kita akan nunggu di sini. Kita akan mereview hingga matahari terbenam di tempat ini. Kita sudah mendengar azan maghrib ya sobatnya. Saat ini adalah saat sandikala, tepat maghrib persis sobat. Di sini kita rasakan anginnya bertiup ya, sepoi-sepoi. Jadi ya saya rasa nyaman di tempat ini sob. Tuh ada suara burung malam sudah mulai keluar sobat. Biasanya itu orang nyebut burung cabak iblis sobat. Itu di atas pohon itu sarang burung atau benalu ya, kelihatannya benalu sob itu. Yang lainnya mengering karena kemarau, tapi itu di tengah-tengah ada yang hijau itu.
Sobat, hingga saat ini memang kita belum merasakan atau ada penampakan yang misterius. Belum ada sama sekali ya sob ya. Atau mungkin sobat-sobat melihat sesuatu, tulis di kolom komen. Atau kita coba pindah posisi ya sob ya. Pindah posisi sudut pandang. Oke. Kita sudah berada di sudut pandang sisi satunya sob. Baik sobat kacamata, kita nikmati bersama sandikala di kuburan sobat. Itu pohon di depan kita itu di kamera kok nampak nyala agak kemeraan ya sob ya. Kenapa itu ya? Iya, agak kemerahan sob yang di depan kita itu sob. Atau apa karena lumut atau jamur? Oke, kita standby di sini sob. Tuh di hadapan kita kelihatan bahwa langit sandikala sudah mulai meredup sobat. Tapi saya kira kita belum perlu senter ya sob ya, karena di kamera ini masih cahayanya sob ya. Suara apa tuh? Anjay, anjay, seketika saya merinding sob. Suara apa? Saya mendengar suara geraman sob. Geraman ini. Halo. Anjay, aku kirain di sini. Maaf sobat, kelihatannya angker sob tempat ini sob. Saya dengar geraman loh sob. Seketika saya merinding sob. Baik, semakin merinding saya semakin bersemangat untuk mengkonten sobat. Kelihatannya seputar sana tadi suaranya sob. Oke, kita pindah lokasi sob. Baik sobat, saya sudah pindah lokasi ke sudut ini karena barusan saya mendengar suara geraman di sini sob. Suara geraman. Ini saya bantu dengan cahaya senter ya sob ya, biar nampak. Ini memang semaknya lebat banget sob. Oh, suara burung malam sudah terdengar sob. Depan kita ini pohonnya kok meranggas ini karena musim kemarau mungkin ya sob ya. Kita dengar ada suara tokek sob. Anjay, barusan saya mendengar suara geraman tadi sob. Di kamera kedengeran nggak sob? Halo. Ini sebetulnya kalau ya kita melihat di mata asli sob, tempat sini sebenarnya sudah gelap loh sob. Coba ya senter saya matikan sob.
Nah, senja ini sob, senja. Pandangan kita sudah mulai terbatas sob. Kelihatannya enak dipakai senter ya sob ya. Oke, kita lanjutkan. Ini padahal sekarang ini sudah lepas maghrib loh sob, tapi kelihatannya langit ini cerah, cuaca cerah. Oke sobat, kita masih standby di sudut pandang sekarang ini sob. Ini pohon yang sudah mati ini kelihatannya sob. Coba kita lihat yang sebelah sana sob. Belum nampak apapun sobat. Anjay, saya masih terngiang-ngiang suara geraman tadi sob. Nah, muncul lagi enggak ya? Wait, tadi itu kedengaran di kamera kita enggak ya sob? Mudah-mudahan kedengaran suara geraman tadi sob. Anginnya mulai berembus kencang sob di tempat ini. Nampaknya banyak tokek tempat sini sob. Sobat, Anda sudah melihat sesuatu? Kalau melihat, jika Anda melihat, tulis di kolom komen ya sob. Ini maghrib sudah kelewatan ya sob ya. Baiklah sob, saya kira kita cukup ya sob ya. Untuk konten kali ini saya ucapkan terima kasih. Sampai jumpa di video berikutnya sobat.